Cette femelle léopard est nettement plus menue que Moporoto, car elle a à sa disposition des proies moins nourrissantes. C'est un félin du désert. Elle vit en permanence au seuil de la mort, mais elle a appris à survivre. Elle a trouvé un claria enfoui. Il n'est pas bien gros, mais l'hippopotame tout proche n'en a plus que pour quelques jours. Avec cet encas, la femelle léopard peut attendre. Le paysage est aride, désertique, comme vidé. Mais un changement s'annonce. Tout commence avec une brise légère qui souffle sur le sable brûlant. Les zèbres sont les premiers à flairer la nouveauté. Le vent vient de tout là-bas. Là où vont les troupeaux, les nomades suivent. Tout est en mouvement. L'air chaud monte et se rafraîchit. Lorsqu'il redescend, il donne un coup d'accélérateur au cycle des extrêmes. C'est une alternance sans fin. La vie succède à la mort, l'eau à la sécheresse. Et la chaleur torride, lentement, se dissipe. Les zèbres ont perçu cette promesse de pluie. En quelques jours à peine, une vaste zone de terre stérile est métamorphosée par quelques millimètres d'eau. L'eau fraîche apaise toutes les tensions. Elle fait reculer les ténèbres. L'élixir de vie rend les nomades euphoriques. Il attire une foule de lointains visiteurs aux couleurs éclatantes. Très beau. Les flamants roses sont appâtés par une précieuse substance, le chlorure de sodium, autrement dit, le sel.
fait éclore de petits crabes dont les volatiles sont friands. Les eaux calmes leur offrent la sécurité. Aucun chasseur ne peut les approcher sans être repéré. Leurs activités, manger, se toiletter et guetter, ne sont interrompues que par le passage d'un chacal. Très beau. Mais l'animal ne s'intéresse pas au flamant rose. Il suit son flair, l'odeur du sang porté par le vent. Le lion n'est pas disposé à partager son repas. Le petit chacal n'a aucune chance. Comme la plupart des grands félins, le lion solitaire se sent bien plus à l'aise dans ses îlots d'herbes sèches que dans l'eau salée. C'est précisément pour ce sel que les zèbres se sont mis en route il y a déjà plusieurs mois. Ils ont besoin de minéraux. L'herbe qu'ils ont broutée à 500 km d'ici, dans le delta de l'Okavango, en est totalement dénuée. Sans ce sel, pas de survie possible. Bien à l'abri dans cette foule compacte, les zèbres ont trouvé le lieu idéal pour chercher un partenaire, gagner le droit de former leur propre troupeau et mettre au monde leurs petits. Les nomades qui ont suivi les zèbres tout au long de leur parcours le savent aussi. La pleine lune illumine les prés salés. Très Sa très lumière se beau. reflète dans l'eau qui Quelle sont liées beauté. de sable blanc. Par des nuits plus sombres, le danger grandit pour les zèbres rassemblés pour boire. Il plane un silence inquiétant. Puis l'inévitable se produit. Les lions doivent assurer leur survie. Ici aussi, les lois de la nature sont implacables.